Wangalizi watukufu, wandzani watru, ikayao usiku pvadzima, he piya hanyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hama nde heli ikayao rizihabili usiku wa djana, ribuwa mfaswala wa mahadisi, taratibu za ubadili fikira hodjumwa ye ntsi yahatru, na hunu usiku wa leo inu, ngasi pvadzima na wanazidjana wa Komori, ili rijadiliane hodjumwa le suala lahe ntsi. Hama nde heli ikayao rizandziha yapvo, ngasi harimwa face à face, baisha, hunu ngapvo mandzishi mandrwadjina, ngaridjo lapvza riyatowe. Face à face baina ya mwananyasi Abdullahi Bakari, baadhwi yo humdjuwa ya Abdi le Poète, na mwananyasi ikayao labda baadhwi ngwamdjuwao, hauka ye mrumishi wa kisirikali, haroha, ha taabu yahundrana nizo. Almuradi weyi mwananyasi Naserdine Nadhwari. Hata Naserdine Nadhwari yadjo ndo hudja ba ngena taabu ya mawasiliano. Lakini ngiyo muhimu, holiho ribuwa kabisa ye mahadisi. Abdullahi, rihunika ye omrongoo ili ure salamu ya tengwe, Abdullahi. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pvo handani ndo tso lauliya wa Komori, heni pvanu pvo kaundru wadjundrao, walo hundani no walo pvondze, na ubushiriya kheri na baraka, heni pvanu pvo kaundru walo Mkomori, uka yanu mahadisi, ridjo rihadisi baina yaho ula mwendo ulo na ye daula yahatru, na zila uchaguzi pvo kaundru zipangwao, omwaha 2024 ujao. Idhani apvo zintsi ndrongoo za nyumani au za ndrongoo sha ro tsoka wandru wadje wahadisi, wabadiliane fikira baina yahe ula mwendo ikao nguo ne daula. Apvo heni pvanu ndo kaundru walo wa Komori, ngambushiriyao ne kheri na baraka, Mwenyezi Mungu adjaanlie mahadisi yanu yafayo wendji, inshallah. Shukran. Marahaba. Omwendo ulo na ile ula yahatru, linu djendo nde, ngodjuo ka, halerika na manda ya maha mine, idja fanyiha manda ya maha mitsanu, apvaha ritsoha ngaratsahe maha minane, randzira daula inu walo harimwa shehiri, randzi omwaha 2016 hata leo, mdjoka ngasi harimwa maha mfukare djau, omwendo ngo hukumu namnadje, ngodjibu izo wakaulindia, ha hisabu ya raiya. Naam, pvanu hata mwananyasi yadje yado ndjia, mna analyse mtiti au ya lazimu yambe tse yake introduction yahusu omwendo pvo kaundru ulo ne daula rangu 2016. Mimi ntsuona uka pvanu enzi inu mdjo djuwa nihanyise enzi ya sawa. Ngalonao, uka pvanu 2016, zila voti za kisharia. Mahama kana ze ndrongoo pvo kaundru zaparihaniha sha 2016, zila voti pvo kao ziorganizewa harumwa mipaka ya sharia, de toute façon, nde hele constitution pvo kaundru yakaya avant ya 2018, ya onesa. Wa imahu ze nyichaguzi pvo kaundru zaparihaniha, rangu 2019 hudja, pvo kaundru rilo ne manda pvo kaundru ngedjo kutimizi maha mitsanu, 2024. Mimi, harumwa wo woni wa kisharia, uka mimi hena wakati ndrongoo mi urongoa kisharia. Harumwa wo woni wa kisharia, mimi mi ka considérer déjà uka pvala pvafanyishiha vote, parce que vote izo zofanyiwa ha sharia, na ye constitution yahatru ifanyiliwa coup d'État. Coup d'État ikao ifanyiliwa ne miva pia. Et la position, et le gouvernement en place. Donc, wandru wao watsanganyiha, wafanya coup d'État constitutionnel, na yo tsi fasiri uka eke opposition ika pvamoja ne gouvernement, ufanya ze ndrongoo izo eke apvo inika usharia au haki wahe e sharia pvo kaundru shilo yapvo. Donc, mimi, déjà ye mandat inu wandru walo nayo, bahiri dje mdru ndji uka ngwaruma ondro, wawaswili harumwa ze attentes pvo kao population ngwawalido nizo, déjà ilazimu ike wo wakantsi kisharia ra, nge wandru wadolile uka izo wafanyao, wafanya ndrongoo ndinu na mimi, ntsuono kao mkontsi wakantsi, mkontsi wa kisharia. Ani, randzi 2019, Ze ndrongoo ngozionoka zipviri madanganya, sha upande wa maendeleo, upande wa, bon, sharia, hau tsi sharia, upande wa maendeleo, yaani, ngedjibu, he namna ikayao uka ufikiri entsi hatru ngedjo upvua ngao, ili idunge ze ntsi za maendeleo za hele le bavu, na ritsomba Dar es Salaam na. Non, apvo wewe, déjà, question, apvo ngonitria harumwa piège, parce que déjà, eka sharia kashitsi, apvo hena ndrongoo zadunga apvo pia, apvo zifanyao, izo ngazifanyao nani? Harumwa ematso ya kisharia. Haina ndrongoo zidjo dunga apvo pia, izo ngazendo nani? Apvo akwe adjwambe karla wari ndji harumwa ze détails ya hezi parihani hao. Nalonao. Izo zendrwadji. Izo zendrwadji parce que mi kala uka pvondze, ngozidjuo, mi kala uka pvondze, na pvo tsi za ki hule haku hakusha, ze ntsi za Afrika, ze ntsi za kilimengu apvaha, zila éléments de base zikao zo hendesa wandru, izo unu Komori raka zidja kantsi, raka zidja kantsi, ha undro, na pvo ye gouvernement inu, à l'entrée ya he 21e siècle. À l'entrée ya 21e siècle, ye mndru woyi waye harenge entsi. Ikao lazima ike haposer ze jalons za he développement, wora kaundjia au 21e siècle, wakati pvoka ulimengu ngwendo wafanye, ano ulimengu ngwendo wabase uhe namna nyendrwadji. Ze jalons izo kazidja poser we heli ya lazimu, mwisho harumwa izo. Donc, hadja, baada mbeseye, maha 15 après, ya he 20, au maha 16 ya he 21e siècle, hadja harenge entsi, hata na pvaha, donc, kapvatsi ndrongoo pvokao zisalimishiha, zisalimishiha zika msindo, amandzo na meukaya. Au niveau économique, au niveau social, au niveau de développement. Ze ndrongoo izo ntsi pia, kapvatsi hata ndrongoo yapvo mndru aona ukaya, ngazi bougéo harumwa sens pvokao ngiyo ndjema, ne serait-ce que wowo washinde wa assurer ila quotidien ya he mwana Mkomori. E quotidien ni vumbuwao ndo ukaya, mwana Mkomori, eka ngwandzo asome, yake sûr uka ngusomo, harumwa ze namna za usoma, welewa za pvaha yasome, eli ya lazimu yake, ya assurer yasome ndo. Eka mvumbuo e quotidien, mvumbuo nde shahula, karitsina ila autosuffisance alimentaire, ngono hata madjimbi, hata indrini, hata zindru za ntuda, ngarengao pvondze, majirani watru pvanu, Bushini, Nairobi, tsidjinda hupvi, zedja, madjimbi na mbatse na ndrovi. Na pvo ngasi harumwa ntsi pvokao, kedja wahwa, kedja wahwa, kedja limwa. Nalonao, donc, apvo ika ulazimu ike ngasina assez de surface, ya uka rishinde ri assurer autosuffisance alimentaire. Tsi vumba ndrongoo za mwenje na, neza saya, za développement zitsahao, hazi zindji na unono, izo ndjadjo shinda nkentsi na beno kwa mali izo, Wakomori ngo matema. Marahaba Abdi, Abdillahi, Naserdini, hunu mi ngamina taabu ya connexion, bon, sudjuwa eka ngamshindao mparisa e makalima, e namna yadjao, lakini ngamdjofanya mna muraja mtiti ulawana ne fikira ya Abdillahi. Abdillahi ngoneso ukaya, randzi 2016 hudja 2019, pvaka shiwari, hauka e raisi, haka udunga kawaida za kisharia. Lakini 2019 udja pvaha, ngapvo madanganya, hauka nguri waro, e madanganya yao, yaza ya taabu ye ntsi ketsupvuwa ngayo, ngarienshio taabu zindji he miva pia. Yaani, upande wahaho, holiho, ngorongoleo ye daula, hauka no majadiliano. Ngokubali matata yafanyishiha, na uka tsena ngapvo taabu husu ye maendeleo ya he Mkomori, Naserdini. Naserdini, kutsurishiliya? Abdillahi ngodungo? Amwishiyo, amwishiyo, mimi amwishiyo. Naseri ngena taabu za mawasiliano. Yapvo, amono hama ye débat kena kawaswili. Bon, ntsudjuwa e proposition yahaho, ngofikiri dje, mana ngena taabu kabisa mawasiliano. Ngofikiri dje? Mi ntsina fikira, pvanu, wazungu wamba uka ceci dit cela. Donc, Ngono idaraja ra waswili, mkinike wala, ngamwona we heli mrangaliyao. Ngono heli mrangaliyao, pvanu dingoni mami ngono hidza. Zinu tabu za mwenje, pvanu ngasoma siwani, zinu tabu za mwenje. Yeyo pvanu aliyo pvala, idjo kirike ila tabu ya connexion. Na pvo ngasina société mbili za télécommunication masiwani. Sha, ngapvo udziro, pvanu ushinda wandru wensana. Bukabi. Oui, Naseri. Ala mtsungu rengeza pvanu, wana wakati mtsungu ka coupé, puis après mratsahe ya tuyendi nila ketsu kiri wakati mndru tambe sende tsongeza uita waona hadi. No, wewe ya pvango nishiliyo. De rotation. Wewe ya pvango nishiliyo. Basi le suala hili ladja. E mwananyaho ngoneso kaya raisi ya tselewa, tselewa. Voilà, ba yapvo ngandzo réagir par rapport ne question, please. Bon, d'abord, kwanza ni ambe masikitifu karidjawahi rafanya ye présentation parce que tsi coupé. Donc, et puis après, ndjawahi naishe ye présentation yahe parce que karitsungo hadisi na mndru ikao karitsudjulana. Kari mwa forum ya mada inu, mwengoni mwa ze ndrongoo muhimu ndo utsodjulana rangu pvo wandru wahadisi u, welewa. Yo, ya ndani. Abdillahi, mi uparwa Nasreddine Nadhori, mi nde directeur wahe enseignement secondaire hunu Ngazidja, mi fundi wa philosophie. Donc, tsifanya droit rangu, tsifanya na philosophie, yapvo ngodjo ze habari. Donc, voilà, ngami pvanu, ça fait déjà 14 ans, rangu nadja zangu. Par rapport yahe intervention ya Abdillahi yamba pvanu, ngapvo mba ndrongoo ilo muhimu nakandza ni souligner, parce que Abdillahi ngwambo kana e 20e siècle, ani bese wala madhwamana rilo nao leo kwadjashinda wahantsi harumwa ye ntsi, harumwa maendeleo, na pvo wakati wandru wakaundjia harumwa ye 20e siècle iyo ntsi zindji wende usoni harumwa maendeleo. Donc, yo ndjo ushinda ndapvele pvanu. Nafikiri ze interprétation ndjo kofanya pia heli naelewa. Yapvo ngapvo interprétation mbili, yaani des interprétations ya Abdillahi qui me semble ne soutient pas le régime. Et puis une interprétation yangu pvangu tsena nsoutenir ye régime. Bon, yapvo ngaridjo udja rikane wakati we avis djo ka divergent, he interprétation he histoire, wakati ye constitution rilo nayo ridjo ka uinterpréter pvanu na ndrongoo zindji. Sha upande wa tarehi, ngamdjo eleza très rapidement ya ukana en 99, ye ntsi ika harumwa gouvernement ya transition, à l'époque mi ngami première. Samahani, samahani Naseri. Samahani Naseri. Naam. Mimi tsandza nendese mpango, ngarona dudja, haukaya karitsina connexion, ngasina wakati mshashi, tsikahandza ye masuala, rijadiliane, ridjo hundra faida. Ye historique iyo muhimu, sha ho wakati karina udjua, hautsaha ritapviliye, imba wakati rainkiwa, na singa tabu za connexion ngamzidjuao. Ika ngedjo mkiniha, e mwananyaho haonesa rai, ngamdjo hurapelea, ika kutsoshelea, ili rihundre faida mahadisi. Mamweshele ndro Bukabiru, sha ngandzo ndo ntsine rongoa mbapvi. Mi tsina enda, mi tsina, ani mi wenda haraka, mi tsi mndru wa ule, ubaki harumwa détails zindji, ulewa. Sha izo, ntsaona be très rapidement, uka ye 20e siècle ndo kaundjia harumwa développement, sisi rangu hata daula kaidjaka constitué, parce que rikana ntsi, ngasina ntsi ikao géographiquement kaitsi constitué, ani kaitsi unique, ngapvo Ndzuwani, Mwali, Maore, na Ngazidja. Wandru watsanganya wafanya daula ridja wakati, ngaridjo kama urengwe na mndru mdrwadjina, e Ndzuwani yende zayo. Karidja hundra mndru pvanu yenda mbio yatsanganya ye ntsi, katsi ndo rilo naye, 1999. Haramene wandru wa siasa ne société civile jusqu'en 2001, wandru wende wafanya accord cadre ya Fomboni, wafanyisha constitution, ye daula ikantsi, donc wandru wandjia harumwa voti, hahundru, yende yakantsi wa mwando. Donc jusqu'en 2006, hadja waresa voti zindru djina tsena, ha permettre wafanyishe alternance. Jusqu'en 2009, wadja raisi yakaya wakati wo Sambi, yende mndru wa mwando yabadilisha ye constitution rilo nayo inu. Ani amendement ye constitution, ifanyishiha baada ye hende zahe. Wadja raisi wa pvili, Ikililu, en 2012, hadja harudi tsena, amende constitution à sa guise, hende zahe. Woyi hadja en 2016, donc 2019, hafanyisa référendum, Et puis après, à partir ya référendum, i permettre wa amender ye constitution. E namna ye yaonao ka e mode de gouvernance ngedjo mpermettre ya réaliser zila projet ikao ndo yalo nizo. Bon, donc, très rapidement, nfikiri ya ukana upande uwo, yo ndrongoo ikao karina udjo umboha. Parce que pvanu ye retour ya les institutions za 2001. Wandru waziwaniliao leo, nous avions le même débat juridique et constitutionnel en 2001, wakati yakahudja yadje yafanye ye constitution. Kapvatsi ndo maindi, wandru wa siasa wakaukubali, uka pvale namna ye yaonao ye vision yahe ntsi, nde namna ila. Donc, leo wadja warudi ngwamnikao haki. Peut-être, mimi yo ndio nambao, harumwa upande wa constitution, peut-être dédoublement yahe mandat ya uka haini isiwa. Ihundre alternance nkado mbili hadzima nge wandru wadje wa passer flambeau harumwa iso ndo djina. C'est une façon ya ukana ripermettre wala magouvernants wahatru, eka ngwaona projet de société ya kweli, mndru yashinde, hama nde zentsi zilo djina eka ngwaona demande zilo limité, wandru watreze ndrongoo izo ndziani. Voilà. Bon, Abdillahi, mimi, bon, harimwa le djawabu la Naserdine hwishiya, apvo, mbwani, haonesa ukaya, kapvatsi sharia shariwarwa, djapvo ko wadjau, 2019 udja pvaha, hafanya namna ikayao ngedjo ruhusu, yaani, e mode de gouvernance yakavumbwa yapvo, ze projet yalo nizo, ili zionele djuwa. Donc, apvo, rikahandza 2019 na pvaha, haubayi kwa sha nde ze projet yalo nizo ngokubali kazionele djuwa, Abdillahi? Bon, mimi, raha nedja nda harumwa ze projet zoka zionele le djuwa, au kaziaonele djuwa, parce que tsiparo fanya débat na mi na ndopvi Salim Saadi, harumwa hadisi, ani, nda mi na edja wa en face, harumwa discussion zahatru. Wakati yamba uka ngena projet, tsimwambia uka pvanu projet, izo tsi ndrongoo mndru akohamba. Ngamina projet, projet, ambe se pvanu hena terme hamba hafanya droit yapvo, tsimishi hamba hafanya droit, pvanu hena terme, yone signification, c'est le domaine. Eka ngasi harumwa daula projet, iyo ndrongoo pvoka yone signification yahayo harumwa daula, ifasiri ya projet, isho hindri ni projet iyo tsi lugha mndru yamba uka, amdjo djani wahe loteli, amdjo djani fanyao, izo ndrongoo pvoka ngazifanyilwao étude, ze étude zila zika ne faisabilité yahazo, wandru waono, epva ngazidjo ukana modèle e financement ngiyo dje, ye budget hindri ni, donc izo étude zikofanyiwa zika apvo, ili wandru wadjo elewa, uka zingazidjo uka réalisable dans le temps. Donc ze ndrongoo izo kazidjaparo fanyiwa ni parti politique itsoka yontsi harumwa daula inu, harumwa entsi ya Komori inu, kapvatsi wandru wariparo fanya ze étude izo waronesa zo, ngalonao, ambe se avant, ngarisha uka liswali, haparo fanya étude ya malizo. Donc, apvo izo tsi ndrongoo pvoka ngaridjo ushinda rikentsi, ndo amba uka rizionele djuwa, kazidjaonele djuwa. Kazina udjuwa zionele djuwa, wakati, haubeshwa zionele djuwa. Idjo kiri zionele djuwa, sha zionele djuwa kiwidzi. Parce que idjo kiri ke mapesa yao yaparwa, yao yahibwa, yao tsi djindri ni, parce que zana uka zafanyilwa étude, zilo clair, wanantsi warambua, ka kweli inu projet. Sike kango elewa, ye lugha ndrongoo wao. Donc, sha amandzo rapidement nidjibu wana ndrongoo pvoka hawamba pvanu wana allégation, pvoka wadjana pvanu. Wambe uka pvanu. En 2001, wandru, bon, hamba pvanu kari wafanya hindri ni ya transition, mwandzo nishelo ka 99, ila tsi transition. 99, ila coup d'État. Azali hafanya coup d'État 99. Coup d'État. Izo hata wandru, watoto, wakati wamba nsidjo aka classe hindri ni sha hata watoto wadosoma o primaire ukaya, hafanya coup d'État. En 99. Bon, c'est à cause de raison kazikubali, e situation ika daraja yadja interposer pvadjoka amani, yende ile yafasiriwa. Donc, izo ndrongoo zindrwadji. Yo tsi ndo pvanu namze na fil, mwandzo ndakebisha. Parce que mimi transition nakaivumbua. Transition nakaivumbua tsi Azali, parce que Azali, dans l'histoire ya terme ya kourumia ndiyo Kabiru ya hamba pvanu, kuelewa. Afanya force d'interposition sha tsi coup d'État ya namna ye ya mbao. Sha iyo nakauvumbua transition pvanu, tsi kauvumbua gouvernement ya Tadjidine. Unelewa? Wala mimi, e transition tsikauvumbua Tadjidine, sha tsi ndo, tsi Azali. Kuelewa? Eza pvili harumwa eze projet. Pvanu projet. Ama nde namna wahamba, projet. Mara ngombo fundi ambe se unibule na asili mabanu saba. Duka ya pvanu, Azali, ayi, Sambi, mimi tsi, amandzo nambe, mimi tsi partisan wa Sambi, mi tsi partisan wa Ikililu. Mi tsi partisan waheze parti politique zilo harumwa entsi inu, parce que wao wontsi pia, mi watsu watsaha harumwa panya dzima, tsamba uka wandru wadzima. Sho pvanu ndzo natsinduka, Sambi en 2009, ha réviser ye constitution. Ha réviser. Ufanya révision, izo ndrongoo pvokao, zamba ne sharia ukaya raisi, nde ulo ne volonté yahe révision yahe sharia. Raisi Sambi hafanya ye révision, ha proposer ye ma député, ye révision i apportewa. Wandru wa vote. Iyo idjiri harumwa hele e constitution hamba. Ikililu hafanya la même chose 2013. Hafanya révision yahe constitution. Ehele constitution hamba. Apvaha ibakishoka, ye ha réviser ndo wa réviser naye. Ye Sambi ha réviser ndo wa réviser naye. Yo suala nyi rwayi. Sha wadunge procédure constitutionnelle ya établissewa ne sharia. Maintenant, en 2019, ye ze namna raka hundre constitution yahatru. Est-ce que ze namna ze ndzia rapvira, ila nde hele constitution ya 2001 yahamba wandru wafanye, wandru wakene constitution ila, tsi nde namna ila. Hamba ufanya sharia, ngodjuo ndo ka ze ndzia Azali yapvira, 2018, yaka ubadili constitution, ila tsi nde ze ndzia sharia shamba ndo apvira, tsi nde namna ila hata. Eka ngarandzo redjei harumwa ze texte, ngaridjo redjei, sha ngam ntso kwanza neshelezo ka ze ndzia zapvirwa, ila tsi nde ze ndzia zahamba ne constitution. Ye constitution kayidjamba ukaya, nge lazimu wo wandru wende wafanye assises. Ze assises izo pvatolwa, hindri pvatolwa organe. Ze organe izo, zende zapange sharia. Zanu kwezuka zamba ne sharia. Sha wandru wambo ka raisi ngena volonté ya révision yahe constitution. Et déjà ye constitution yinu rilo nayo, yamba ukaya yizimi ye constitution ya 2001. Ne constitution yamba kayina udjo zima, ngedjo révisewa. Sha kayidjamba ngedjo zima. Donc, apvo yo nde mana riparao yo ka yo coup d'état constitutionnel. Hadisi yahe coup d'état constitutionnel. Ouais. Abdillah, yo nde interprétation wewe, heli wewe u appréhender zindrongoo, welewa. Sha inamna wewe u appréhender zindrongoo tsena, ngandzo welewe, kayitsi nde heli tsena wandru wontsi pia wa appréhender we zindrongoo, welewa. D'accord, donc, wandru d'accord. Wake makini, wandru wadjuwe wabadilishane ze fikira, oliho ndanu mahadisi rilo nayo pvanu. Rilo nayo pvanu. Pvanu ngodjo urappeler pvanu hini. Pvala ye volonté ya hudja wandru wa amender ye constitution, huzamba pvanu, ngelawana ne raisi. Bo mekira ibakisha harimwa ye forme ya procédé. Pvanu pvalo udziro mbapvi. Pvanu pvalo udziro mbapvi. Niona wambe sende changement yahe Cour constitutionnelle yadja yende yatsanganyiwa na Cour suprême hula. Sha ze procédure zafanyiwa zadungwa, wadungu ze ndzia za lazimu zontsi pia, ya upermettre wandru wabadilishe ye sharia. Upande wo kapvatsi hata problème. Unaelewa? Bon, maintenant, ibakisha interprétation sisi rilo nayo. Bon, Abdoulaye. Mana wo udziro, Abdoulaye. Kabiri, harimwa hadisi inu, wo udziro. Abdoulaye. Samahani. Fanya uhama yentsi, ye amani yahayo ngedjo hudja. Eka wandru wabakisha ukana nge lazimu yo à tout prix 2021 ye tour yende Ndzuwani, hau 2024 ye tour yende Mwali, parce que yo nde ifanyao yentsi ye namna ya lazimu ibakishe éternellement yende namna iyo. Wandru warudi waelewe tsena uka pvanu mba ikwa ze tour izo zende, puisque ze tour zende za ntsi pia. Sha kazina utowa unayi, eka kapvatsi mndru ulo na projet de société. Sami, wala Abdullah, korona udjo wa Mimi, sha connexion ngeri trahiwa haina wakati. Sha mi tsika handza riaborde masuala yahusu ye maendeleo. Mana, e Mkomori, hata djihundre leo ngushemezo. Hata djihundre leo ngushemezo. Abdullahi, wewe kudja kinaya, hata djono hudja. Kudja kinaya ukaya ezifanyishihao. Mana raisi hamba hafanya projet za uruhusu ya affronter, ngono, ye maesha ya Mkomori. Ekutsu amini bo Abdullahi uka ezifanyishihao ngazilinganao ne ze attentes za he Mkomori. Izo kutsu amini. Mukabi. Voilà, le suala la ilo. Kabiru. Non, mimi Wala tsika tsikupe mbapvi bo Kabiru, elewa. Non, non, Abdullahi tsi musa suala. Ngarandzo rudi usoni. Abdullahi kutsu amini uka ezifanyishihao ntsi dju ngazidjibu ze attentes za he Mkomori, harimwa ye daula inu, ze projet za twandziani. Bon, mimi ntsu amini, raison zindji. Pvokao izo hena Mkomori. Hena Mkomori badi mndru ulo wandru pvokao ngwao pro ye pouvoir, hau ngwao, bon, je dirais même, ukamba tsi ngwao obsédé ne pouvoir ilo en place. Ndo wandru wadjo hamba ukaya, c'est bon, ze ndrongoo, Ze ndrongoo ngazendao ndro aunge, awe, pouvoir inu nge répondeo ze besoins zaho wanu Komori harumwa développement. Mimi, opvanu mimi nandzo nasulishe déjà, tsimwonesa ni pvanu kaya. Pvanu ze projet wo wazitsandziani, ze projet wazitsandziani ye gouvernement inu. Eze projet hindri, ze projet hindri. Kapvatsi mwanadamu ulo harumwa entsi inu udjo rambia pvahanu ye projet iyo yandzihwa ilo na étude. Parce que izo zo ukanda hu, ze projet izo. Izo zo ukanda hu. Izo zo metewa en place ne gouvernement, wazipveshe madéputé, Abdullahi, Abdullahi, samahani. Ewewe, El Maarouf ila, kutsu amini ka ila itwaliilwa, inikiwa muhula, djefanyiwa, ye pare ndo Mbadjini, kutsuona ka ila itwaliilwa, inikiwa muhula, ngafanyiwa utabuhiti na indri djefanyiwa. Izo kutsuzi amini. Mambo zile improvisation. Amuziso. Non, non, non. Iyo tsi ndo pvanu mimi, iyo tsi ndo pvanu mimi nandzo niwaswili. Tsi ndo pvanu nandzo niwaswili. Déjà, ya mwandzo, hunambia ndrongoo za ye projet ya lapitali El Maarouf. C'est bien. C'est bien ka ngasina lapitali harumwa yentsi inu, lingohi wandru wakena lapitali répondeo ze besoins zaho wanantsi. E question ngiyo pvanu. Pvanu harumwa daula, eka projet imetewa, ngemetewa en place, waheya amzambo ndo, waha étude zikufanyiwa. Apvaha wengwa mboka, izo tsi étude zafanyiwa zila ndrongoo zatsodja hasard. E question ngiyo pvanu. Eze ndrongoo zila, ngazi daula harumwa ze étapes za lazimu. E mapesa ala, ndo kaya fulani ngudjo djaronga mbe, ok, mapesa anu karidjapara. Hawe mapesa anu ripara. Mapesa anu ze ndrongoo zinu zifanyiwa procédure hindri na hata ridjo djuwa ke mapesa anu yaparwa au kayadjaparwa. Eke lapitali ngiyo pvala e Komori, e daula Komori djuu ngiyo na malene, harumwa mda maha 30, au mda maha 50 yotsoliva malene. E yapvo sisi rihundru izo sisi rakawanza. Mathalani, est-ce que eke lapitali iwahwa? No ze détails. Ze hehele lazimu e lapitali iwahwa. Karitsi lizo, ngaritsogo ulilia. E lapitali ngedjo waha, ngedjo waha. Pvalo muda yamba ngedjo kotsamilwa, o muda hata na pvaha, ngaritsogo ulinde tsamilwa, kedja tsamilwa, hata na pvaha hata kedja hisa zihazi. Ngalelo, est-ce que kapvana ouvert ina ani, pvanu la 2030. E lapitali kena ukapvala. Parce que kapvatsi détail. Ze ndrongoo izo karitsina pvahanu ridjo ndera renkwa zitso, riziparise, sauf ukatsa zinu ngizo djau, ngarizikomeyao. Donc, iyo nde pvanu pvokao sisi wahanu sudari uka, tsi ndo uka zinu ndrongoo zidji improviseo, non, non, non. Zinu ndrongoo pvokao ngazifanyiwao kimagui, ili zihesize mwana mkomori, maudu, mabaala pvokao kana ushinda, ya gabili. Ambe sengo shelo wakati Sambi yadja au pouvoir. Hadja haka henda mbio, Sambi, ya malene yafanyiwa rangu wakati wa Ahmed Abdallah, rangu wakati wa Ahmed Abdallah, yafanya tartibu harumwa e Banque Mondiale, risamihilwa e malene yao. Wakati wa Sambi yadja au pouvoir, hende mbio, no henda mbio hata afanya rele, no rele hata, hado zera mbia pvanu pva risamihilwa mali fulani. Donc, izo ndizo wana Komori watsaha uelewe. Ili wandru wakesuruka, pvanu zindrongoo zifanyihao kitwahirifu. Zindrongoo zifanyihao harumwa ze procédure normale. Zindrongoo zendao, imana pvwake transparence, ridjo djuwa mauduka. Ipvane projet inu yandisa ndapvi, inge hisa unda hu. Ye projet inu détail yayo ingini, ipvane landa ngeno ndapvi. Sijue kangalo wana. D'accord. Bon, na seri inge na problème ka rina na continuer, mana izo ndrongoo ikayao, Wakomori ngwazikomeyao, ngarizidjuwao, yapvo eka uvumbuwa El Maarouf, mfano wa hadisi, izo nde zahundra e pare, yalawa Biscay hwenda Fumbuni. E pare iyo wakati, ngefanyiwa ho wasili Mtsudje, wandru watsu santsabe. Wandru haina mndru, kondo wasili Mtsudje. Hata juzi iroha Mtsudje, ene Mbibo Dju, basi wasili Mbibo Dju apvasa. Ngwadja ila ngawe Komori, ukamanga sha ngawe Komori apvasa. Eka hwende, kuna wona hata lapeli Mbibo Dju. Ezo mbo pia ziredjei. Ziredjei. Nge mli hondawe, ngwelewadje, izo zitsa sababu hindri. Kapvatsi mapesa, ezo mbo zimenyeha, e sirikali wafanya, he akili yaho. Parisa iyo yarenga maha 6, itsongo henda. Mi, amtsojo, rahane ja, amtsojo renga mfano, mtu. Ye pare yaula aéroport enda Galawa, ngamweshelo wakati Sambi wahuze Galawa, waonesa ukaya, wahuze Galawa pour 3 milliards. Yakaurongowa waziri wa etsola, tsiziba la ndo parwa ndo yakamkalimana sirikali wakati ula, ndopvi Madali. Hawola ndopvi, non, non, ndo tsi Madali, mfikiri pvala ula mrwajine. Yakaurongowa tsola Moroni yandre haduka, pvamana ulise. Tsa tsimliwa za lejina, ngali nipvirao. Yandre hakarumwa enzi ya. Harongowa onesa ukana, ye Galawa ihulwa pour 1 milliard, ayi, 3 milliards, ihulwa pour 3 milliards. Abdurahim Said Bakari. Abdurahim Said Bakari. Abdurahman Said Bakari. Haonesa uka ihuzwa pour 3 milliards. Ye 1 milliard, ye 1 milliard 500 millions, Ngedjo prépare ya aéroport hwenda Galawa. Hwenda Galawa. Haya, ridja wakati unu Azali, ridja rika uprépare, ika utrilwa ne mashinwa, ridja rano soke pare ngetrilwao pour 5 milliards. Maintenant, ba pare trilwa. Ye pare ngambi soke trilwa nayi, ngafanywa accident zindji. Mais, ena mna djerdjo ka udépêche. Wandru wende wafanye ndini, wafanye audition. Yahe hazi ila ridjuwe kaba ne daula, idhulumisha, au kaidja dhulumisha. Djana wandru wamba 3 milliards. Wanu wadjamba 1 milliard et demi. Wanu wadjamba 5 milliards. Eze ndrongoo zo ngaridjo fanya étude dje. Ngaridjo fanya, ngaridjo auditionner wandru wawodje hata ridjuwe ka zinu kweli au zinu ndrabo. Parce que kapvatsi étude zafanyiwa zilo yapvo ridjo djuwa rende razikome, rishinde rivérifier ze informations izo. Iyo nde mana wazoka, izo ndrongoo za wizi, zo kweli runde pare. She pare ngiyo accidentel, ye pare ngiyo accidentel. Heno siku ngatsungu fanya ajali, hafanya djao, na djao, na djao. Karina udjuwa rivérifier, parce que ze ndrongoo kazidjafanyilwa étude, ze hantsiwa zilo yapvo rikome yao. Haya, iza he pare yanda wini, izo mndru ngudjwelewa. Ye mndru ngudjwelewa dje, izo mndru ngudjwelewa dje, shirika larenga hazi ha muda. Wakati waka unikwe projet, wanikwa ha muda. Bien sûr. Ye projet idja kedja, ketsu wa o muda ushiliya, kedja fanya. Ngamdjo wambiya mfano. Eka pvo kabiri utsidja mimi fundi wa milango, tsidja tama mfanyo mlango ndapvani hao. Halafu ridja rafikiana uka ngamdjo fanya ula mlango wa 2 mètres. Tsidja tende tsifanya mlango, wo mlango kotsu pviro pvahanu. Halafu wewe ukubali urenge o mlango ukazo pvahanu, na pvalo mlango kona, ani ngo mtitira hano pvahanu. Eka ukubali urenge o mlango, apvo ngapvo ndrongoo mbili yapvo. Swa pvo ndami nawe riri mraha ridhulumu dahoni mapesa. Walewa? Swa pvo, wende wanambiya nifanye mlango halila halafu nihere. Donc, mndru ngudjwelewa hindri, mndru ngudjwelewa eka rinika société ndrongoo hazi wafanya. Ye société iyo ketsu répondre ze besoins za lazima. Ne société iyo ketsu bousculer weno wandru wawanike hazi hani nde daula. Hata na pvahazi hazi zendelea usoni. Yapvo ngapvo ndrongoo ndzima harumwa ndrongoo mbili. Yapvo ye société yangaro wandru wao, walize mali pvokao ndo za lazimu zifanye ze ndrongoo izo. Halafu kwana udjuwa wa bousculer parce que ngwao daula wadzima. Ezidjiriyo. Swa pvo wambiyo kaya, ok, namtsofanye heli ndjo kwandza mfanye, sisi omwi mwatru rifanye, rikene, ifanyiwa, besho ya maha djana, au maha 20, au maha 30, sisi karitsina problème, za bari parce que pvala ngapvo ndrongoo pvala, ndani, za banda entre wao, ili wangamize mali. Izo nde ze interprétation mbili mndru yadjo zelewa. Sha kapvatsi namna mndru yadjo nika mndru mali, neze moyens, no wakati, yafanye ndrongoo, katsu répondre ze besoins, halafu mndru keka mtsu mpara, ya msuka ipvala hazi nafikiana ndami nawe, za bari hata na pvahetso endelee. Isiwe kangalewana. D'accord. Bon, tsielewa ya uka pvo ngapvo mna mwana wa hari yapvo, pvoko, nda izo wamba yapvo. Mndru katsudjuwa, iyo yapvo, ilazimu ike sirikali, enge unu mkataba ulo mbenufu, société iyo ike ridjuwa habari sha, izo kaya waziya, riwaredjei, yapvo ngapvo mikarakara na wandru watsongo funga mahundzi, yapvo ngaridjo subutu rizambe. Abdillahi, rirenge wakati mwindji, napvo, ngapvo masuala muhimu ratsu ya dhukuru, heze taabu rakanazo ndasi na Serdini, apvaha narendelee na ricontinuer combat, no shihundre ri faida yahe mahadisi hatru yanu. Abdillahi, ngawe hashiri ne zidjiriyo harimwa le bara la Afrika latrendewa ni Assoumani Azali. Assoumani Azali apvaha habaki pvo ntsi dju ngasina muda, katsuenda iho, almuradi, baadhwi ngwarongoa, bon, yo haki yahao, ngapvo wambao ze mbi zinu ndo ndjema. Ba apvaha, yaani, emna riali wahatru, apvo nge nguliwa Komori. Sha katsuangamiliya imo, djuma tsusano heya, bure, hauka ye mwinyi hamba katsudjuwa hula ngoro sho hindrini. Hamba haka ufikiri, ngudjuka udolipva mapesa, hahundru yende utowo. Tsikandza urionese mbapvi, omhantsi wa Azali Komori, kweli hazilwa ka raisi wa Afrika, tsende Afrika. Izo mndru zamba ishi. Izo mndru zamba. Ah, d'accord. Mimi, ye lecture géostratégique et politique, pvokao ngamdjifanya par rapport yahe ze habari zinu. Pvanu, ngapvo wataalamu wa mafalsafa, pvala tsidjo djibu ka na Serdinari haka pvanu, hamba hafanya philosophie, yado ricorriger. Ngapvo mtaalamu wa kiEuropa wa philosophie, hakarongoa, harumwa ze ndrongoo za ugérer zinu, za gouvernement zinu. Haonesa uka pour gouverner, il faut un roi philosophe ou philosophe roi. Pardon, e mana apvo wanazioni waonesa ukaya, e fasiri yapvo ndo ukaya, hwandza wendese société, hwandza wendese wandru, hwandza urume, nge lazimu udjuwe heli yo ruma raha we djaka wewe urenge ze ndrongoo zila, hau ekaya huzirenge ufanye hata uzuzise heli zikufanyiwa hata udjuwe. Nalonao, iyo fasiri ya hama mndru wandzo aswali, ngandzo yadjuwe heli yo swali rangu nge yadji ya swali, hawe kaya, e swala etso hudja nge ngundzo swali, ya uzise pvanu mndru swalidje, hama ndo wandru wa baba hatru wa kwendo hedji, oko, kwatsudjuwa ze heli yo bidi ufanye hedji sha wenda hula, utsaha wana hawo wa shikomori, wa utsi ya bwato, e pvanu mndru ambadje, e pvanu mndru nuniyadje, e pvanu mndru fanya ndrongo fulani dje, ili wadjo dju fanye hedji. Donc, problème ilo na ye président wahatru, ndo ukaya hanikiwa place, wakaya place haka hisingania, hata ngariwona, riwono, ze taratibu yazifanya ndaye wala wanu hunu, Kenya. Tanzania, wakandza wakane candidature ndawo nasi, ende wafanya mahadisi, no wasede, i candidature, ili sisi ridjo djuwa, rirenge ye présidence yahe Union Africaine. Ye risingania. Na pvo risingania ngapvo dictée zilawao pvo dju osiya. Eka ya Macky Sall hambiya Azali uka pvanu ilazimu, dola yakaya, yaka mna place. Nge lazimu ufanye ndrongo fulani, ndrongo fulani yapvo ngufanyo. Riwono eza djiri Rusi. Eza djiri Rusi, ila nde preuve, inu zidjiro leo, inu nde za provoquewa, inu nde résultat za provoquewa Rusi. Parce que Azali, kadjaka no ustaarabu wahe géostratégique et politique ya kilimengu. Kadjadjuwa ze conséquences zidjo djiri pvala après, ho refuse, ho renga le photo, la famille, baina yahahe ne maraisi wananya wa Afrika. Kadjadjuwa e conséquences zidjo djiri pvala. Na pvala Poutine kadjadjo djo mwambiyo karantsi, parce que pvala Poutine haka wamete à l'épreuve, hakandza ya warantsi, leo yadjiya jouer médiation, ke Afrika ndji harumwa problème, ngudjuo ke Afrika kwatsina besoin ya mndru, leo harumwa ma occidentaux, leo wandru walona besoin nao, ngwaona besoin, wadji orienter namna nyirwadji, harumwa Poutine. Yapvo Poutine ngwendo ya wale politique yahe ndo harumwa Afrika. Donc pvala kadjo mwambiyo kayarantsi, parce que Poutine, haka udjuwa, wala mndru yafanya hazi harumwa KGB, maha mindji, wala mndru pvoka ungena ustaarabu wa daraja harumwa ndrongo za géostratégique et politique, ngudjuo ndo e conséquence ya pvala, hadaza hamrantsi. Kadja céder mihono, kadja kubali ya wanike mihono wananyama wa siasa manda iwa Afrika. Zila tsi ndrongo Azali yaka urambuwa ye conséquence politique et géostratégique idjoka udjiri nda pvala. Donc, wame fasiri yapvo ende, fasiri yapvo ndo ka, risingania ndrongo pvokao, karidjaka udjuwa heli zikuuliwa. Walewa, pvanu eka usingana shaula sha mndru, eka usingana nana, yadjusa pvo djuwe sayi, yapvo usingana bure. Eka wodjo mbitena, wodjo mbitena uredjeze pvapvo shanoni, wodjo mbitena uredjeze pvapvo shanoni hata pvowe, hata pvowe. Donc, pvanu Azali, asingana nana, umadjimbi ya mndru, halafu hadjunga ya bure pvapvo shanoni, katsina namna. Parce que c'est pas normal. Eka mwanadamu hurengwa dhwamana. Ngandzo wewe Mimi Abdillahi, nge pvanu umuda wa mwaha, mwaha djana, haka vice-président wa Union Africaine. E makati Macky Sall yaka raisi. Nge pvanu ula tsi namna ya uona, yani mfano wa stage, yaone hori wara, yaone zo hambana za urenda. Nge pvanu e vice-présidence yahe kadjayi bénéficier. Amdjuziso. Bon, sha ngandzo reshele ndrongo. Yeye hakaya vice-président wa pvili amfikiri pvala. Haka vice-président wa pvili, harumwa ma vice-président kabla uka wararu. Yeye haka vice-président wa pvili, sha ngena ndrongo, yeye ze ndrongo yaka uzitunda hula, haka utsaha ufahari, heni wakati yala pvondze hidja ridjila hao masiwani hamba ukaya, ngamonao pvanu apvaha i diplomasia yatru ihuwa, hauka ngarikao harumwa marengwe. Ye muhimu tsi ndo uka harumwa marengwe. Ye muhimu ndo udjuwa ezi kufanyiwa harumwa marengwe. Pvanu ngodjuo, ukaye kitengwe, ngapvo wanadamu kwa wehenda tengweni, waka pvala ze ndrongo zifanyiwa zihisa zitengwa, wakakwelewa. Wakakwelewa. Donc pvanu muhimu tsi ndo uka wewe uko tengweni. Ngalwanao, izo nde zadjiri pvanu, ngona uheli wandru wafanya coup d'État. Wanu wafanya coup d'État harumwa Afrika inu, ngwafanya coup d'État, sha wanu ngwarengao yentsi ha muda wafanye transition, wadje wende pvaro wavote, parce que ngwadjikubali uka sisi, ze ndrongo zintsi karizidji. Sha ngarihifadhwi ndrongo. Ngalwanao, ye président wahatru hafanya umavu, hafanya ani, Mungu amenje, hafanya upvamu, hafanya coup d'État harenge ntsi, olio yoka hafanye transition, wandru wende harumwa, ya, wadje wandru wakudjuwa ustaarabu wa kilimengu wake makati yala, e bana Shuma, ye bana Abasi Jusu, Mwenyezi Mungu na warehemu, wakana ustaarabu wa kilimengu, warenge ntsi waendese. Baada waka wandru waduhazi wafikira ne ntsi, na Muzawari na Saidi Hassani, wao, wao. Hafanya hindrini, upvamuo, harenge ntsi, haendesa, halafu yaswilisho pvanu yaswilisha leo, ngasi pvanu, ngasina président wahe Union Africaine, kapvatsi utsindzifu mutru. Na ndo ukaya, mndru yake dhwamana wa wandru yazilwa ke kadji, yatsondjiwa mahala iho, yamba ukaya pvanu intsi nde heli ya lazimu, rende na mdjerike ntsi hadisi, ndo tsenda wambiye ndrongo ba. Kana ka waswili, pvanu ngapvo wa échoué. Maraisi mendji, Macky Sall, tsidji ndopvi, wapviri pvanu, wa échoué harumwa ze ndini zao, ze mission zao. Sha omwe waka udjo dji déplacer. Wehenda. Ngalwa nao, wenda wehadisi, wamba ukaya pvanu ndrongo fulani, ndrongo fulani, izi djezi ke kazishilwa. Sha ye, katsudjo déplacer. Apvo iye fasiri yapvo ndo uka, ila diplomasi yalo djumwa hishemeziza, uka rihuwa, rihuwa, pvanu kinyume, pvanu ritsimbiza, pvanu ngarisiha. Marahaba. Mimi wo, pvondze, iyo, na mi ngami shahidi ya ukazini hundru, ngarilapviziwao, mimi tsihundrana no mkisa mdziro uwo, mwanama Ivoirien, juzi pvanu, hatsonilapviza, ha wallahi billahi, hasibabu Azali, na wo mndru rakawishiliana. Sha naritsoroha iho, ze kufuru zambwao Afrika iho, nguwaye, ndizo katsuri wara iho. Yapvo yo hasara nkuu hauka, ribaliya, le panda bilo ngaritsongo, na pvo maskini, rikarambilwa ukana, huhenda hahe iho, ngaridjo tajiriha, ngaridjo udjulwa, ngaridjo idja ikinyume. Sha naredjei iho la kuruni hatru. Ekutsona uka apvaha, rishindi ri, yani, ri, mrambadje, yani, de mankaganye, yani, riundjuliya mna riyali, pvo yatsoroha, ikapvatsi faida baina ya nkibandani, eli wonao. Au contraire, parce que président hadjeleza ukaya, bon, sha pvala hadjeleza ndrongo pvokao, ze ndrongo zila, zila ndrongo pvokao ngizo na ndrabo pvohari. Ndesha wa Komori wadaza wafanya mapvala kwadjeshiya, sha ila ya Union Africaine, wahana budget. E budget iyo yo votewa, haina mwaha. Ngalwa nao. Parce que haina wandru wafezeo parti harumwa Union Africaine, wandru wao ngwaona mtsango wahawo harumwa Union Africaine, par rapport yahe, ye PIB yahe ntsi yahawo, ye PIB yahe ntsi yahawo, wakutsanga harumwa ye Union Africaine. Donc, Union Africaine hana budget. Sha zila ndo ushetwana hawo, ngono, ula ndo ushetwana hawo, wakahandza taratibu za uka warumiye mali zindji. Bien sûr, haina wandru pvokao ngwa assuréo ye Union, ye présidence ya Union Africaine. Wowo, wo ukana mali, pumba la mali, la budget, harumwa budget yawo ya ndani, waha pumba la mali lahawo liko assuré ze déplacement zila ne ze hazi za lazimu zifanye, mana wo ndo watrendeo harumwa ze mtsango. Yapvo mnantsi ya madasi pvokao, hena hindru ngatsongo hagizi, ili relewe ki économie. Hena hindru ngatsongo hagizi. Bimaana yapvo sisi, ye maadini mendji, le mendji ya maadini piya ngalao pvondze, yapvo sisi mali hatru, ngerohao pvondze hawidji. Ngerohao pvondze. Ye conséquence ya ukaridi tsena, rende rarenge présidence, pvokao ye présidence, ye conséquence ya ilo yapvo ndo uka sisi ngarilindao urirumiye mapesa hawindji, yapvo rendjeza budget, odjumwe budget yatru pvokao ye budget iyo, ikao lazimu rirenge plus ya 10 ans au 20 ans, riétudie ye namna ya lazimu rirenge présidence iyo, ili rehose ye économie yatru, holiho si ngaritoao wontsi piya. Rikena namna ya uhantsi hundani rangu, ya namna ya uhuza, ridotiya mali, ridotiya mali, yesa iyo namna iyo ngaridjo uka ngasina pumba la mali tsa inu investissement, tsa inu investissement inu, ngedjo shinda ipaliye ze problème zahe ye présidence yahe Union Africaine. D'accord. Ridjo kahandza rizirumie. Ok. Sha ze ndrongo zila kazidja étudielwa, kazidja étudielwa, zitsohudja, hata rende rika usingana nda sina Tanzanie, na renge baba ngaridjo huze e diplomatie. D'accord. Ula Kenya, ula Kenya, ula Kenya. Ah, ula Kenya. Et pourquoi wandru wahuzao diplomatie? Wandru wahuza diplomatie, ili wandru wahundre. Pvala ngarishilao De Gaulle hamba ukaya, la France n'a pas d'amis, elle a des intérêts à défendre. Pvanu hata diplomatie, ila wandru wangu wafanyo hazi harumwa diplomatie, ili wandru wakena intérêt za économie, za développement, wandru wazihundre, surtout harumwa développement. Neka nde développement, apvo économie ngendjia hondani. Apvo ngarikao na hakiba ndjema hundani, hauka ye développement i assuréo. Sha hata diplomatie ketsu rasulisha pvanu harumwa développement. À quoi ça sert la diplomatie déjà? Ngono. E diplomatie ni question ya valeur, uka ngaridjo valoriser ye Komori, hauka pvanu wandru djivaloriser wao, daula yo djivaloriser. Ho uhuru wahao, ho mwendo wahao, he souveraineté yahao, ho ilimu yahao, haula mikonti yahao, yo nde heli daula kudjivaloriser. Sha yo tsi de diplomatie kuvumbulwa bahi. Ye diplomatie zo hazi zikufanyiwa, ili wandru wakena namna ya développement ndjema, sha wandru tsi ndo ukaya, ndo wamba pvala Komori wenda harumwa le bundjilio, Komori pvala warongoa pvanu fulani, ila tsi nde ko hambwa diplomatie. Hena usiku Erdogan kutsuenda harumwa Nations Unies arongoa, Na hapvo, katsushili, katsushili. D'accord. Ok. Bon, tsikandza ni ribaye le suala linu ha hadisi yadjiri yo juzi pvanu. Ukaya ngodjuo ndro ezadjiri hunu Ali Bongo, Gabon, Farantsa, ngwandzo hele dudja, ouragan iliyo Afrique de l'Ouest, ngwandzo yakadimiye, baadhwi za ntsi ya raha zedja huone zadjiri, zila katsufanihane hata ne zadjiri Mali ngozidjuo, na Burkina Faso, na Niger. Sha izo zindrwadjina. Sha ye hadisi nda inu ndo ukaya, hapara mze Paul Biya. Farantsa hampara, hamwambiya mwandzo nambiye, randzi ndapvaha, e successeur wahaho. Hauka 2025 yapvo, tsuka ufanyiha voti, hamdjibu. Mze ola, heli umwona, ola na maha 90 pvala, hamwambiya ukana, Kameruni, inu tsi monarchie. Ha? Hamba, nge Franc Biya, ayi, Franc Biya wende mwana hahe kayao. Nge Franc Biya, non, non, non. Donc, yapvo riyelewa ukaya, ye mze kana udjuwa ya sedi, harimwa ye mafitsi yanu. Kinyume, kinyume, apvo ndo pvanu shangayao. Ngone zilo Komori. Zilo Komori, juzi pvanu rione mwana wa Assoumani Azali, hanikiwa hifadhwi. Baadhwi, haina mndru ngwambo, yo haki yahao. Ngapvo wamba kana pvala ngu préparer sortie ya mze wahahe, hauka mze wahahe ifo adjitapiliye, yatsidjo taabu. Nusu wamba ashe, pvala ngudjo yareme piquet, ye mze ngudjo baki. Ye ndrongoo ya Lukumani wa Azali, nguifasiri namnadje, mana we, Mkomori kayao, ngawena uwezo. Fanye lecture kwezi. Ok, mimi, interprétation ninikao, ka Lukumani yanikiwa hifadhwi. Pvanu, normalement, hena mwanadamu pvokao hafanye zitrendwa Azali pvokao ndo yazifanya. Harumwa ezi yahe ngaridjuwa uka pvwa préparewa plus ya dossier 30 yahusu Azali. Haukaya, riwono ezadjiriya ndopvi, bapvale, riwono, ani, karitsuhumba ndo wandru wafungwa. Non, non, karitsuhumba wandru wafungwa. Sha ndo wandru watsongo hulwa ya, halafu ze ndrongoo zila zandisiwa na. Welewa, wo tsi ari mwanajeshi haungulwa o mhono, mtsana maluku dhwahiri, ngono. Halafu kapvatsi hata wandru wadjuwa we pvale ya muwa ndopvi pvala djao, halafu pvarengwa wandru wafungwa ya après waledjeziwa. Uno mndru hafu hapvezi hadzihwa, na pvala. Hapvezi hadzihwa, ngono. Ndrongoo hama nda zila, halafu zila, hena wandru, mfano, voilà. Hena wandru pvoka dossier, ema avocat, wandru wa politique, wopanga dossier waze hantsi, esheleke mndru wola haro pouvoir. Maudu, parce que ye pouvoir ngemnikao ye immunité, ngemnikao immunité okaya ke intouchable, yuni baada nge au pouvoir. Donc, izo tsi ndrongoo za Komori wazo she, daula zindji, une fois au pouvoir, ye o président wo ngokao immunité, yokao yu protège, ke kudji wa poursuivewa. Esa ila badi harumwa quelques déviations, yokao izo ngazidjulwao, zitracewa ne sharia. Halafu électeur, électeur ndo ka, c'est bien normal, Azali yahentsiwa mawandru wa confiance harumwa ze postes clés. Ha raison mbili, ha raison mbili. Ye raison ndzima, soit wa assurer ye continuité yahahe, hata jusqu'à opvahanu yeye yafikiri uka apvo ndo pvanu yeye yadjo ledjeza. Soit une fois yadjo uledjeza, yadjo unda échec mathalan, haroho pouvoir, au hacéder haroho pouvoir, sha ke sûr ko wandru wa assurer relais he pouvoir, wandru pvokao kwana mdjuwa wamtushe. Kwana udjuwa wamtushe. Donc, iyo nde zena mna pvala, kayina uka mwana, kayina uka ndopvi Lukumani ba. Pvala ngazidjo udja, ainsi de suite, harumwa poste pvokao ngazidjo uka clé. Ngalonao, ye mahakama, ngono, ngapvo wandru watolwa huono ka, ye mahakama wandru wakana o mwisoni hula, tsi ndo wadja walona yapva. Lazima pvake wandru pvokao, wandru wao, katsina hata shaka. Wandru pvokao, kana wambia apva wambe be, yamba angwadjo amba, yawanike ze postes clés. Samahani, samahani, samahani Abdi, ngodjuo ka Tchad, Mahamat Idriss Déby, wone yarenge place ya mbaba hahe, na ye Tchad, he namna izinisiwa urenge, kapvatsi tafauti ne Komori, etsidjo kapvatsi ya hindri. Ko ile Mfarantsa nde mrendeso. Bon, mais je dois kauzia non, mais exactement. Je dois kauzia. Antsudjo kaunelewa. Amwishiliyo. Sijui kauzia hindri exactement. Pvanu, Sisi ngaridjuwao ukaya ngasina muda mwindji pvanu, rangu Ali Swalihi hazamba, amba Mfarantsa harisomesa, ridje rihundrane na uhuru usiku, izo kweli, sha yake udingoni, yado rendesa. Izo no upvokao, wandru wontsi pia ngwazirambua, ngwazidjuao sha, ngarelewao ukaya Azali ngudjuo ukaya ye parti ilo harumwa entsi inu, pvokao nde zilo na pouvoir za urenge entsi inu, za urenge entsi ya Komori. Eka ze ntsi izo zilawa ziredjei au pouvoir, raha wedja mettre ndro ze jalons, namna yokaya ye CRC ikene ntsi inu pendant ya 30 ans, au voire même plus ya yapvo. Oh. Eka kwadja étudier ukaya yapvo ngwaona, ngwadjuwa ukaya ngwadjo bousculewa. Ngwadjo bousculewa namna pvokao ngedjo ka grave. Ngedjo ka grave. Apvo ngwawo taratibu zao. Kwana udjuwa wafanye ze erreur wazifanya 2002 hudja 2006. Izo ndizo watwaliyao. Wale wandru wamba uka mndru kakuwala haidi. Mungu watwaliyao namna pvokao, kwana udjuwa wakomete erreur. Ye ntsi inu, itsirohe pvanu ngendao mathalani Ndzuwani, ihundru bahati irengwa ni wandru tsotsi CRC. Irohe Ndzuwani ngendo Mwali itsihundre bahati irengwa ni wandru tsotsi CRC. Donc, iyo nde mana heze, ze jonglage izo. E mana wadja wakofanya ze assises, wahundre taratibu za jonglage. Zila namna pia zo kapvo hontsi ndro, ze jalons zahao, heli ko kwana udjuwa wabousculewa, ke kwadjo roho pouvoir, hau kika na roho pouvoir, sûr et certain. Haina parti djo dja harumwa entsi. Eka Azali wa, eka CRC roho pouvoir, Beshwa ngapvo wandru wahe gouvernement, walo harumwa gouvernement. Kaba ngapvo wandru walo harumwa gouvernement, tsora zine zidjiriyo. Sha ngodjo ze ndzazi lo hunu ne tsidjiri ni waso wa. Ngapvo wandru woka wenge warenge entsi. Ngapvo wandru woka weka warenge entsi, ngwa harumwa gouvernement. Enge warenge entsi, sha CRC tsi lo irenge. Wo irenge, no ngwa harumwa gouvernement. Toujours Azali adjo bousculewa. Namna ya pewu. Yapvo ngwa hantsi yo ze jalons ndro, yo nde mana heze jonglage zinu, zontsi pia. Ok. Voilà. Bon, ribakisha na dakika 8, ngarandzao rindjie harimwa ye zilio bangweni apvaha, ngodjuo ndroka Assoumani Azali hahabili voti, tsi ndo uka hazihabili, sha hahisa hapara ye opposition, yende namna rishiyao, ye opposition wende wafanya ezikao, warenge funvu harimwa mikontsi ya CENI, ngapvo opposition yapvo, société civile, na ye G10, mouvance ngwao yapvo, he namna iyo wiyo, ye cadre légal de concertation ngiyo yapvo, ihantsiwa, e raisi wahe sirikali, he sharia, bo Mngu aipvendza, e makamu raisi wahe opposition, e makamu raisi ndi bwana, waswili zikao zindji, zisa zehantsiwa. Ehe. Wadjau tsena apvo ngapvo zindji rilindao. Sha tsikandza ndjuwe bo raiya, ulindwa maudu voti, eka Mngu apvendze, eka eroha haho, muo waho, ubaki na uaminifu, ba isho haho udingoni hula huonesana harara, sha ila nde tarehi, sha ndrongo djwa ukauha. Ngofikiridje, ne zikao zahantsiwa, ne ze voti zilindiwao, zifanyihe apvaha, ngamuono ngo ono hela wandru wafanyao ze taratibu, ne ze ndrongo zila ba ubishi. Abdillahi. Pvanu, ye, hena usiku husha, ye opposition ya Komori, nge thibitishao wandru wa, ne maraiya, nge waonesao hena usiku husha ukaya, wowo, wo sawa na wala, walo pouvoir. Hena usiku husha. Hena usiku. Haukaya 2019, tsiparo kaya harumwa mwinjilio. Tsishiya mndru yamba ukaya, karenge entsi. Karenge entsi. Ngaridjo, na ula Mahamudu ambe se pvala. Ngaridjo urdi tsena riredjeze yeze accords za 2001, halafu, pvanu ngaridjo timizie mandat pvanu za nna la 2021, halafu Ndzuwani mane maha mili yabaki, wanu, halafu ridje riheze voti Ndzuwani. Sachant que, zo sikitisha, parce que ula mndru wa sharia, sachant que yeye hadjuo kaya, ye sharia, shidjoka shimvotiyo pvala, sharia shila shimvotiyo, shende sha mwehentsi, tsi nde sharia shikubaliyo ze ndrongo yazamba wezo. Siwe kangwelezo nandzona. Ye sharia, hakubali. Yende yavotiwa, ha sharia, apvo kawe sharia isho, kashitsukubali ze ndrongo yeye yazamba pvala. Hauka sharia ngashandzo shimvota hata 2024. Ha mishindzi mindrwadji, na namna nyindrwadji ya sharia pvo kautsi nde zakaya. Ngalwanao, tsi nde zakaya, pvwaka ma vice-président. Welewa? E ma vice-président, waka utolwa pvwadje premier ministre harumwa sharia sha nyumeni. Ani bimaana yeye, ngudjo kwenda ya composer gouvernement he sharia sha nyumeni, halafu e gouvernement ila, yende nde yayenshi, yayende, he sharia sha hale. Ani kutsona ko izo ndrongo za ndrabo za hypocrisie. Mndru kutsona wandru pvokao, kwatsudjuwa zo wambao. Na pvala ula mndru wa sharia nde urongoa, ula Mahamudu, Maître Mahamudu. Donc, izo nde ze erreurs zidjiro leo. À force ya uka ngwa ma aswafi wa pouvoir, opposition. Ouais, ouais. Haina wakati wafanyiwa appel ni Azali, ngwenda wa répondre appel, sous prétexte ukari wo ngwadjo shinda wa mrenverser, halafu wadje waredjeze ordre. Non, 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 non. Ouais. Iyo tsi nde solution. Ye solution nganyina mndru ngufanyo dictature. Katsu stehi mishindzi ya kisharia. Ye solution ndo udja abstenir harumwa ze demande zahe, hata wandru waredjei harumwa mishindzi ya kisharia. C'est tout. Parce que wiyo tse sharia. Wiyo tse sharia sha Komori. Nde shidjo assurer wo mwendo ndro wa heze ndrongoo zinu. E sharia shidjo fanyiwa ho stehi sharia. Sharia shidjo stehi sharia. Hauka pvanu pvaha sharia, hama nde heli pvo ukao, tsishiya, bwana tsuwambe se wo mdjuwa, philosophe tsu wo ko ye critique swafi ya Farantsa uporo Michel Onfray, Michel Onfray, hamba ukaya, pvanu pvaha loi, ani pvaha justice ilo injuste. Justice ilo injuste. Pvaha loi pvo kawe loi yo ketsi légale. Welewa? Donc, pvanu zinde zadjiri. Pvanu wanu wamba ngwaona sharia. She sharia shinu katsi légale. Donc, l'opposition, pvanu ngwadjenduzeo droit à l'erreur comme 2019. Droit à l'erreur comme 2019. Za bari ndri? Parce que Azali kana uparo kiri ya céder. Hayi. Kana uparo kiri ya céder. Bon. Bon, Abdillahi. Wandru wende heli. Pvanu mimi ngamhuyelewa. Ngamwelewa oni pia. Sha pvanu Azali ngudjo kauruha haswila ha hindri. Ha wakati kayao, wandru ngwaona maha mfukare. Kwatsushinda wa mtru wa kistaarabu. Kwatsushinda wa mtru wa kiguguru. Leo ngarendo pvo shariani. Eka pvo hamna itsoka, mna mdjia mwabahatisha mwa yatolwa. Hayi. Pvami ntsuelewa. Epvanu hamba kana, e solution ndo udja abstenir. Ngamdjoka humbude ya rohe. Yapvo djibu maranya. Mimi amandzo nwambiye ha terme ya ndopvi ya Jean-Jacques Rousseau. Jean-Jacques Rousseau hamba ukaya, entre commettre l'injustice et la subir, mieux vaut subir l'injustice que de la commettre. Donc, baina ya ukaya mndru yarende nayi na urendwa nayi, ke rurendwa nayi, raha nurenda nayi. Mwenyezi Mungu hazamba ndo harumwa Qur'an uka, لا تظلمون ولا تظلمون, mtsidhulumiwa, mtsidhulumu wandru. Bimaana ndo mndru udjiziya, atsidhulumiwa, atsirende nayi, yadjiprotéger, hata atsirende nayi, d'accord. Sha eka kutsushinda wadjiprotéger, utsirende nayi, yo tsi fasiri uka wewe urende nayi. Siyo kangalo wana. Yapvo ngamandzo naswili ndapvo, ngamandzo naswili uka. Holiho opposition, ze allégations zahao, ze propositions zahao, ze doléances zahao, kazitsi respecté ne e régime en place. Yapvo ye meilleure solution, tsi ndo enda wamwengariye, wamumbise. Abdillahi, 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 ye ma partenaire. Ngodjuo ndro, e makungumanyo ya ulemengu wako ushangiriya ze voti za Komori. Wadjihabili harumwa déclaration waifanya ngasina mifumo mili miraru pvanu. Waonesa uka ngwadjo ngandamiya ze voti za Komori. Voilà, à condition, eka ze voti ngizo inclusive. Yaani, de ze forces vives zirenge funvu. Ze ndrongoo zike mbenufu. Nge e namna iyo, kuna utoshi ha ukaya. Eka ngizo sécurisé. Ze forces vives zirenge funvu. Ze ndrongoo ngizo wazi. Yapvo, zila washaka na mwashila lina Azali. Ma partenaire ngwadjoka yapvo. Non, non. Yangu tsano kwa hili sena. Non. Non, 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 ngamandzo nurepele harumwa ndrongoo. Ka pvanu, e ma partenaire déjà, kartsi, déjà, uzamba ndro ka pvanu ze voti zinu, zandiso étudié déjà rangu 2021, ze voti zinu, zandiso étudié la, zalandiso hadisi ze habari ze voti zinu. Mwandzo nohambi. E ma partenaire wao, e opposition kedjaka wapvo wakati wakauzisa, wakautsa. Kwatsudju, kartsudjuwe mahadisi wafanya. Ngamhambiyo, ngamwesheleo. Ye baruwa pvo kao ndo yandzihwa ne ministre wahe défense ya Farantsa, ne secrétaire d'État wa Farantsa, welewa, ne ministre wa affaires étrangères wa Farantsa, ne ministre wahe affaires étrangères wa Komori, ne mkalimani wahe habari ya Komori, ne ministre wahe indi, wandziha. Hasibabu de ze habari za ho mbushu. Ngapvo izo zandzihwa rambilwa. Ngapvo izo zandzihwa djau za publielwa. Wewe, ila histoire. Hapana, wewe. Ouais, ouais, mwishi. Rione communiqué de presse ya Farantsa. Ouais, ouais. Voilà, ngapvo communiqué de presse yafanyiwa. Sha ngapvo ezambwa à l'intérieur zatsu hezwa pvo djuru to zidjuwa. Zatsu zidjuwa. Alors, c'est ça, c'est ça, ze pièges zilo pvanu. Parce que ze discussions, ne ma partenaires, no wandru wanu ika ulazimu ike société civile, ye gouvernement, pvamwedja ne régime en place, ne opposition, ne ze mbawa pia zitoka urenga fumbu harumwa ze voti zinu, ike ndo wandriha wakautsaho wandru wanu pvwadzima. Eka, à condition que, e sharia déjà, e sharia, e code électoral, ike kantsi ki sharia, montsi. Ike sharia sha ze voti zila, zila sharia za kantsi hindri. Huono ngisho na 73 pages. 73 pages, ye hindri, ye code électoral. Ye 73 pages iyo. Kapvatsi hata page ndzima. Amrita na mdjoza bano. Kapvatsi hata page ndzima yahe code électoral. Pvwatso nukutwa ya violewa. Pvwatso nukutwa ya violewa harumwa système organisationnel yahe sharia, yahe ze vote, zazo zifanyiwa l'an 2024. Alors, ngaridjo kudjua rende harumwa vote dje. Henu siku wasongenda pvwende wababandana. Hasibabu ndizi habari izo. Ndo uka heni page pvala. Haina nukutwa pvala. Ngotsonga mna ndrongo, yabaziwa, yavurwa, yatsustehilwa. Ah, sha izo ngaridjo ndo angalia. Ah, pvanu nge Justement, Abdillahi, pvwa vumbwa e code. E diaspora, samahani, e diaspora wa vumbwa. Samahani kwezi, samahani kwezi, samahani kwezi, samahani kwezi, samahani kwezi. Eka ngapvo sharia, yo kekiri négociation. Ngasina texte zilo yapvo. Yapvo kapvatsi négociation tsena, nunga pvo texte zilo yapvo. Ndashila sharia sha ndrabo sha washifanya, hata isho kwatsushinda washifanye. Ekutsona kwezo nongo. Ah, d'accord. Non. Ah, nandi yeza, Non, ntsokana none sokana, harimwa e code électoral, harimwa e constitution, izo pia, diaspora ngwao yapvo, ila namna wadjo tekeleza ye haki yahawo ya kisharia, hunu mndru katsona alama ka ngwadjo ka voti. Yapvo ndizo wamba, oh, sharia wisho hata ngwatsongo shiriwara. Tongo sikitishao. Juzi maître Mdovi, Mirza, Mdovi. Maliza. Maître Maliza. Maliza. Maître Maliza juzi hende hashtaki. Hashtaki ya namna pvokao, tsi nde heli yabidi hashtaki. Izo tsena, zo ntsanza zindji. Parce que déjà yeye, kadjashtaki harumwa ye procédure normale ya lazimu yashtaki. Itsongeza pva wala wende wambundzia wapvire. Ngalwa nao. Pvanu, zo hoza, zo sikitisha, e makalima mndru yakawiyeshiya wala wandru waka hamba, waka urongoa. Déjà ngamwandzo nuzise. Ndopvi, mndru amba ndopvi wanu ma ambassadeur wa Komori. Ambassadeur wa Komori. Yo corps, yo nde kina ye corps ya hindri, yahe gouvernement. Ye corps yahe gouvernement. Si, si. Pour le moment, wo nge harumwa diaspora, pour le moment. Heni ambassadeur wola, ula nde diaspora. Ipvale, hindri ni ambassadeur ngudjo vota, ukana vota. Ambassadeur mkomori ulo Farantsa. Bon, wola ambese ya uhusu, ngudjo shinda uzamba. Ipvala ngudjo vota, ukana Non, non, sha iketia. Inu ketia undru huza pvanu kwezi. Ingiyo ya daula. Non, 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 amandzo nambe uka. Amandzo nambe uka. Zo nambe uka. Zo urisa. Hukawishe procureur wa kamili wa daula. Yaonese wambe ukaya, apvanu nyi, wao kwatsina ze haki za lazimu, pvanu inu tsi nde ze haki, pvanu wala, déjà wala kwatsu faisait partie. Écoutez, yani sisi, juridiquement, hari karitsina existence juridique. Yo tabu, yo, si mapvaha. Ah, non, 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 non. Zila nda zila Humedi ya paramba, usiku ya paramba, Humedi la nshangama usiku ka, rika o Nations Unies juzi, o mwendjo rengwa. Ngono? Ani, o muhimu ngamrongo, ngamsongo bwe hanyo ndrongo. Ah, d'accord. Hani juzi na daba. Amsongo bwe hanyo ndrongo. Donc, procureur ngudjuo ndro ukaya, ye daula ya Komori. Karidja djo djuwa, ye hindri, ye diaspora yahatru, ikeke évoquéwa harumwa ye constitution. Za lariri, parce que yapvo rizimi ye diplomatie. Yapvo karitsina diplomatie. Yapvo mana yapvo wana hatru wa Komori. Walio pvondze wasomao, walona échec, wadjirwa ni problème, juzi ridja yadju henda Tunis, hatsodjo karo swambiwa mbloka, oh, enda zaho za wanisa Komori. Eka wala kwadja évoquéwa harumwa ze ndimi. Parce que c'est pas normal. Iyo tsi ndrongo yadjo djukiri. O wanadamu wa Komori walo pvondze, noir sur blanc, harumwa ye constitution yatru, ngwaona existence juridique et judiciaire. Marhaba. Halafu zo urisa, wakati waso ujado palebre, wamba n'importe quoi, hata mbuka sujua pvala landru wamba ndrongo ndini, waya kari pvala landru wa. Ok. Ok, marahaba Abdillahi, nari ilahane pvanu ba, rihundrana na échec, au kari kasina mwananyasi, makuswada ridje rifanye majadiliano, yani haina mndru yaonese, zinu onesao, yambe tsi nde hali iyo, ama nde hali iyo, ngono, zinda zila tabu wazionesa, karitsina mwenje, Komori, karitsina connexion, yapvo ingi hakikisha uka kweli, izo rambao zo, sha tsikandza ndjuwe. Ye maudu, ba leo rifashini. Ebe buha bani haho. Ridja pvanu. Ba ikwandja hulaha. Ngamtayarifu kambarane na ene masuala yanu. Hau wabori, zibirilia pvanu leo. Non, ngami mtayarifu. Sha pvanu, encore une fois, atsi kwandza ni préciser ndrongo. Eka ridja pvanu ngari hadisiyo, esheleka ngapvo hau mndru yadje, uishoza ndrongo ne zamba uzinu yadja zirenge. Eka ridja pvanu ngari hadisiyo, ndrongo zahusu daula, ngilazimu ridja pia harumwa ndrongo mbili. Ngilazimu ridja pia harumwa sharia. Ngilazimu ridja pia harumwa sharia. Ka daula yo ka daula ha sharia. Shi sharia nde shatsongeze daula hatru ilo daula. Yapvo ngilazimu ridja pia harumwa sharia. Ze texte zilo yapvo, ridja pia harumwa izo, ili riwonese ze ndrongoo rambao. E ya pvili, ridja pia harumwa réalité, e réalité existentielle ilo pvanu, rionao, ritoucheo, rikomeao, e waki. Ngasi dje pvanu hadofanya falsafa ya falmange, ya pvala, hadoruma théorie. Ngalonao, wanantsi wa Komori walemewa na théorie. Ye daula Komori, ngaridjuao kaya, 80% yahe daula Komori, kedja wahwa, kedja limwa. E développement ngedjo henda dje? Ngarandzo mndru yarambiye techniquement mndru yareleze heli ye daula idjo henda. Welewa? Ye daula Komori hata na pvaha, karitsina ma professionnel, ma professionnel wa ulozi. Karitsina ma professionnel wa ulozi. E ministère de la pêche et de l'agriculture, ngiyo na maana ndi, ngarandzo mndru yarambiye techniquement, pratiquement parlant, ze ndrongoo heli zidjo henda ndro. Djau. Sha karitsandza mndru yadje pvanu, ramba pvala, théorie, non, non, narambiye, harumwa waki. Au yarambiye, bon, bon. Tsielewa, ngaridjo henda mbio ritsahe mndru uwo, ili yadje yahonese la tabuni djau, namna ikayao ngodjo tosheha, hauka izo mipango. Pvanu bo Abdillahi ngodjuo ndroka, izo uzitsahao izo, zo fanyiwa ha ndzia za théorie, zo twalihilwa, ngesa ila udjonesiwa zo. Apvo ngena rinkane miadi ya uke mndru uwo ngaridjo mtsaha, dje ridjadiliane uhusu e mipango ya maendeleo yahe ntsi yahatru. Marahaba mendji, masihu mema Abdillahi. Marahaba kweli. Masihu mema bwana, masihu mema. Wa ila liqa.